Hi Sui Sui. Tutan ah te Southern CV ah hin an sawmmi si tiah kan theih i a si taktak maw? Aw si. Ok, ṭha tuk. E, atu he nizan in si tuni si cang cu maw? E, mi chungah hin zeidah a nuam maw nan civui? A nuam tuk ka ruahnak leng in a nuam. Minung te nan tam maw? Minung he ka ruahnak leng zong in kan tam fawn. Hla hla na sa te? Hla ka sa. Ok, a ṭha tuk ṭha tuk. Siweo ah khan Amerilu aiawh in Siweo Idol na vai zuam te? Ok, ok, ṭha. Voi dang ah teh civui na kal bal maw? Mah mah civui he? Ka kal bal kum thong li le kum hlei Nga? Hlei sarih te? Ok. Kum thong li kum hlei nga khan rak thok le hlei sarih atu te. Voi hnih na kal cang an ti la atu hin. A ṭha ṭha. E, a voi khat na na kal le atu he zei ai dannak na thei ma? Aa dannak thei tuk lo. Nai ka ka kal tan kha cu minung kha kan rak tam deuh i ti. Atu cu khi CPCSA khan khi aa ṭeh caah khan khi cu zeihmanh chim awk khi um lo nain ti a nuam deuh. Okay, okay. Cun music a tumtu hna hei ti bantuk hlasak te a nuam ma? A nuam tuk music tum pawl zong kha a thiam lo ten si ah khi a nuam tuk. Okay. Natein pakhat te khi hla kan sak kha music nih khin khi khi a chilh tuk rua ka ti rua. A thang tuk te. Okay, okay, okay. Eh, tutan civui ah hin na hmuhmi khi mah khi khi hmailei tuah a phu ko, tuah awk si ko na ti ma? Si, si, a phu ko. Tuah phu ko. Okay, okay. Cun hmai kum ah tuah hna seh na ra ṭhan la ma? Ka ra ṭhan ko lai. Okay, okay. Na lawm tuk. Thank you. Atu he CCN lei in kan si. I tutan nan civui kong ah biatawi te hal kan duhmi um i makha caan na van ka pek ca kai lawm. Pakhatnak ah tutan civui he ahhin minung hna zeizat hrawng dah an si, cun na ruah ning te a si maw? Si CCN nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tutan kan civui hi kan rak ruh ning bantuk tein si ko. Minung hi tual a phanmi cazin kan lak khawhmi hna registration kan tuah khawhmi hi 149 an si. Cun cazin kan lak khawh lomi hika biakinn i registration kai i information desk a hong kho lomi chungkhat in a tlungmi pawl he hin 160 in 70 karlak hrawng kan si la ti kan ruah le kan i ruah ning si. Hrawnghrang kan ra la ti kan ruahmi si le kan lawm ngai. Ṭha tuk. E, atu he tutan he a voi thumnak si caah hin a luan ciami caan ah zong ah khan ta zong nai tel men la. A luan ciami caan i Dallas hrawnghrang i rak tuahmi le tutan i tuahmi ah hin nangmah nih a ṭhancho lei ma si, zeitindah na hmuh ning si, mino hna zeitluk in dah na tel, upa teh maw Khrihfabu cio in teh a rami khi na hei theih pah ko lai i Khrihfabu sin Khrihfabu kip in a rami he kan ruahnak cu an tlawm deuh ko. A za ko mi cu ti dah na hei hmuh. Si. Dallas ah kan voi hnih, a voi khatnak le voi hnihnak kan tuah si kaw, atu hi a voi thumnak si Southern area cu voi thumnak si kaw. Tu ning cun minung cu kan tam lo. Kan tam lonak a ruang cu CBC USA mino conference he khan ani kha a tong an cel. Cu tikah kan mino hi khatalei a hong ning tampi zong kha ra kho loin mino conference ah an kal tikah duh ning tluk cun minung cu kan chuak lo. Asinatein a liamciami kum hnih voikhatnak le voihnihnak civui kan tuahmi le atu voithumnak kan tahchunh tikah duh ning in lenglei minung population lei in kan tam lo natein Pathian a kan zaangfah i kan i ruah ning nak lengpi in kan i lawm, thluachuah kan co. Kan cawlcangh ning, kan zeizong te kan tuak tikah kan hruaitu kan pale hna zong an chimmi cu Pathian zaangfahnak thawngin kan hlawhtling ngai ti ka ruah. Cucaah a voikhatnak nakin a voihnihnak kha kan hlawhtling deuh. Voikhatnak le voihnihnak le tu voithumnak tahchunh ahcun inntek ka si caah si sual hnga maw? CBC USA Southern Area kan cawlcangh le civui kan tuah ning hi huncho lei kan kaih te ka ruah. Kan ṭhangcho, kum khat hnu kum khat hnu in kan cawlcangh ning hi a ṭha te ka ruah. Kan i lawm taktak cun kan mino hna zong cu conference mino conference ai tong i minung tampi an kal nain a kal lomi mino tampi an ra ve. Cu tikah kan i lawm taktak. mino cawlcanghnak zong cu tampi kan nei. Cucaah kan mino hna zong tampi an ra i hi conference civui kan tuahmi hi kan hlawhtling taktak tiah inntek lei hna nih kan ruah kan i lunghmui taktak. Na lawm tuk. I inntek lei na si tikah khan na hei theih pah ko lai i tukum Southern Area civui chungah hin conference kan ti ko la cu mah chungah hin zei bantuk zei bantuk tiah sorry zeitluk in dah budget nan suai le atu hi zeizat hrawng dah nan hman cang chim awk a ṭhat ahcun maw kan i tinh ning si ko hei ti ma si siloah tam deuh kan hman kan ruahnak le minung kan tam caah hei ti bantuk khi chim awk ṭhat ahcun rak kan chim la. Si, tutan civui ca ding i budget hi kanmah nih hruaitu hna nih kan rak tuak ning ahcun cuzat hi dih seh cuzat hi civui ca budget kan tuah ti khin cun kan rak ti lo a herh zat paoh in kan hman te ko la tiah kan rak ti. Atu hi a hrawnghrang in a tlangpi cun ka chim kho la lo natein thongkul hrawnghrang hi a ti rua ti ka ruah. Thongkul hrawnghrang hi si rua ti ka ruah. Okay. Sicun thongkul na van ti tikah thongkul kan dih le thongkul dih tikah khan hmailei mi hi tuah phu ko thongkul dih zong in thong 30 dih zong in timi maw mah kha zeitindah na ruahnak te kha van chim la. Si thongkul nih hi tluk in Pathian ram caah CBCU Southern Area cawlcanghnak caah kan mino hna caah upa hna caah hi tluk in a thluachuahnak a kan coter khawh si cun civui hi ngol loin tuah lengmang awk a si tiah ka ruah keimah nih cun a phu tuk leh pek ti ka ruah. Hi tluk i kan i lawmh i hlatsak thiamthiam hna hlan kan sak piak mi ṭha hi ti bantuk kan aw ṭha pawl na hlan kan sak timi kan mino hna cawlcanghnak hi tluk in an i tel mi kan pa le hi tluk cawnpiak tu ṭha ṭha thawng chim thiam ṭha ṭha nih an kan cawnpiak i thawngṭha an kan chim mi hi tluk in Khrih a u le nau miphun a u le nau khat te ah Bawipa kan thangṭhat mi kan ruah tikah cun a phu tuk le pek ting khat hmanh va dih seh law Khrihfabu nih phaisa kan neih si cun tuah a phu ti ka ruah. Okay, ṭha ṭha. E a donghnak ah a donghnak bik ah nangmah kha inntek na si ko natein na nangmah kong ti kha tawite bang an chim law khaka Khrihfabu ah dah rianṭuan mi na si hei ti maw mah cun tutan Southern area chungah hin zei bantuk ṭuanvo na ngeih timi kha. Atu i kei ka min hi Abraham Ram Lian Khar ka si. Atu i Pathian rian ka ṭuan cuahmahnak hi Midland Chin Baptist Church ah church pastor in a ṭuan cuahmahmi ka si. Le tutan civui hi kei civui committee nih rian an ka pek vemi cu hotel reservation lei ah hin ṭuanvo ka pek. Cun a dangdang a herhmi tete zei kan ti sport lei indoor sport tuahnak lei hiti bantuk outdoor hiti pawl kha kanmah hotel reservation kha ṭuanvo kan pek chih i kha kan i ṭuanvo si cun a tlangpi in a herhmi tete um si cun kan i bawm cio. Tutan ah hin si ṭuanvo tete kan i thiah cio hna i hotel lei kha a tlangpi hotel lei sport lei indoor lei le outdoor lei hmunhma kong kha kei kha ṭuanvo in ka pekmi ka si ve. Okay, kan lawm tuk caan kan pek caah. Si kan lawm tuk ve ti bantukin CNN nan rianṭuannak CCN CCN rianṭuannak cung kan lawm tuk. Zahan zong ni zan te hna cung zongah kan cawlcang nanmah tein volunteer pumpeknak in social media khi vawleicung hmunkip ummi kan miphun hawi hna nih an rak kan telpi khawh nakhnga zaangfah nan cawlmi ruang kan i lawm tuk tu zong hi ti bantuk dawtnak he caan nan pekmi cungah C CN CCN nan cung kan lawm tuk kan kan cung ka duh Bawipa nih thluachuahnak in pe zungzal hna seh. Kan lawm. Pathian nih lam in hruai seh. Hi a bu i Pathian kan thangṭhatnak kan civui cu a si khawh chung tuah peng kan duh. CBC USA nih civui a tuah lo kum poah ahcun civui tuah ding kan ti caah kumpi kan tuah ṭhan lai. 2021 khi civui pi a um caah kan tuah lai lo. Hi kum vui cu atu nakin kan zapi te tam deuh lungtho deuh in tuah kan i zuam lai ti kha. Yeah, tutan nan civui kong he tlawmte a luan ciami kum hnih le voi hnih rak tuah cangmi le tukum a voi thumnak tuahmi ah hin aa dannak na hmuh te toinak tein rak kan chim kho la. Si tampi cu ai dan tuknak cu um lo nain ti keimah ka hmuh ning ahcun tutan hika MCBC nih ṭawan an lak tik i anmah inn lo te a si tikah hin a cawlcanghnak cun tampi a hung nuam deuh ca ṭha deuh tiah kan ruah. I amah belte cu khi kan program suai ning pawl le ka Khrihfabu lei kam i te kan i tel pannak tu ahcun kan kan i dannak ka hmu tuk lo. A zual ma kan zual deuh rua tiin ka ruah. Zeicahtiah khi mah hi civui he i tel cio ding timi thinlung khi kan nei lo tiah khin ka ruah le te. Kha belte kha a poi deuh tiah ka ruah. Cucun program tu hi cu khi kan fa kan nau le mi nih an huam deuhmi, an interest deuhmi pawl cun kan mipi ti cu kan i zuam peng. Le tutan ah hin concert te hna kan van tuah, gospel concert cucun a hla hna tam deuh in te kan van tel tikah hin hi oi dang nakin a tlawmpal te khi a hung nuam deuhmi kha ka hi hmuhmi si. Cucun a dang tu hi cu hmailei zongah hinak ṭha deuh in hindah kan tuah khawh lai ti kha ruah chung peng kha si ko i cucu kei kam ah ka hmuh ning ka si. Tlawmpal te hi nakan vun ṭhangcho deuh seh ti ka duh pengmi cu tuan deuh tein timhlamhnak nei kho viar u sila maw rianṭuantu ca zong ah hin a ṭha tuk hnga ti khi cu ka thin um zungzal mi si. Lom. E ma Southern Civui ah hin CBC USA khin ai pehtlai i CBC USA nih khin ma budget ka chuahmi si silon a nih cu silon khi chung khin a van ṭeng i si mah a ṭeng i pin khin kanmah Southern area chung te lawng hin Khrihfabu kip cio nih budget chuah in hi bantuk civui aa tuahmi a si maw timi kha kan fianter Si ko. A mah kha a thil ṭha ngai si. Area cu CBC USA tang a ummi si. Cucaah cun area hi fak tuk in va cawlcangh zong khi kan rak duh bal lo caah budget kha CBC a pe lo. Hi amah belte cu area cawlcanghnak ding ah hin kum khat ah thong thum hi a rak suaimi um i cucu khate kha cu a pek natein civui te hna kan tuah training te hna kan tuah tikah khin kanmah tein area ummi Khrihfabu cio nih khan kan thawh cio i cun kan tuahmi si. Hi atu zong ah khan Khrihfabu member zanga cung nih thongkhat zanga tang nih zasarih ti khan kan thawh i kanmah tangka tein kan tuahmi si ko. Okay, E nizan khan meeting kha upa an ti la cu tonnak meeting nan tuahmi kong kha zapi sinah share awk a ṭhami chim awk a ṭhami kha kan chim kho lai. Si a mah kha ve a biapi ngaimi si. I tutan hi MCBC an i ham i an kan donpiak hi kan i lawm ngaingai. Kumvui hi atu tiang ah ham tu an um rih lo caah hi hnu thlakhat chung hi Khrihfabu cu na va ceih u law ham duhmi ham u ti kha nizan i kan ceihmi si. Kumvui hi June thla a dongh zarh ni 26 le 27 le 28 khi civui tuah ṭhan ding in hnatlaknak kan nei. Cun mipi nih an duh bantukin civui hi spiritual in Bible study conference ti bantuk kha tam deuh zong in nei si ti kha duhnak a um. Cucun tangka cazin kong ahcun atu ka van chim bantuk khan Khrihfabu zanga cung nih khan thongkhat thawh i zanga tang nih khan zasarih kha i thawh phot ko selaw ti kha ani zan i biakhiahnak kan neihmi si. Cucun area kan um ve tikah kan phi kan loh caan kan ngaihchiat caan ah i theihpi na um bal lo. Atu hnu ahcun southern area chung i mithi kan um si ahcun kha area min khan dollar 300 te khi ngaihchiatpi nak um selaw kan secretary maw asiloah khaka chung in pastor pakhat zong kha kha mithi sinah khan area min tein va kalpi nak um seh ti kha nizan i kan biakhiahmi a si. Cucu zapi sinah theih awk ṭha rua tiah ka ruahmi. Okay. Kan lawm. E, donghnak bik ah te CBC USA i Southern Area chung ah hin nangmah na ṭuanvo ngeihmi te kha tawifiannak tein rak kan chim la. Atu lio ka ṭuanmi cu chairman ka si. Atu hi chairman dirhmun in tu hi ka um lio si. I mah hlan tu ah khan hika area secretary kha ka rak si ṭham khat. Atu hi kan van i thleng ṭhan i atu lio te cu chairman ka si lio si. Okay, na lawm tuk sia. Okay, na lawm ve. Mi paoh cu partial law ah leh ṭhan khawh si lo. Mah hihi mah cucu tuah a si lai tiah an ti seal an cuk cangmi cu leh ṭhan khawh a si lo i siangpahrang nawlngeihnak vialte kha Mordekai nih a co dih timi zong kha kan hmuh i mah kha ti khan Pathian nih a cawisan hnanak cu a si. Eh. Mah hoi lo ah nan thilri te cu. Okay, sia tu he CCN lei in si tutan nan civui ah hin a voi zeizatnak dah si cun zeitik kum in dah nan thok cang nan thok kum kha khoika dah civui nan rak tuah? Cun atu a voi thumnak si khoika hmun ah atu hin nan tuah nan tuah lio a si. Cun minung hna teh zeitluk in dah nan tam timi kha kan chim ta law. Si. Atu hi a voi thumnak si kaw kanmah kanmah thlanglei pawl hi kan ti lai cu ti. Voi li kan tuah cang lai a voi khatnak kha cu CBCUSA kha ei rian kan i ṭhen hlan kha si kaw voikhat kan rak tuah bal ma kha hnu kan i ṭhen hnu tu ah khan atu voi thum a voi thumnak kan tuah si kaw a luan ci mi kha cu Dallas ah kan rak tuah peng. Dallas ah kan tuah lengmang i tukum hi cu anmah Midland Chin Baptist Church nih khan an i ham mah kha kha khan Midland ah hin kan tuahnak khi si kaw kum dang tawn he kan tuahnak in a nuam deuh rua ti ka ruahmi te um i mah kha a ruang cu Dallas hi kan i kan i pharh tuk i kan i ton zong khi a har. Nain tukum hi cu khi hotel ah kan riak anmah nih a ṭha tuk in kan zohkhenh i hika biakinn ah kan i pum biakinn lei activity paoh kan tuah cun a dang activity pawl zong kha lam naih te um tikah khin kan i kan i hlum kho kan ti lai cu ti. Mah khi cu a nuam khun in ka thei. Cun khual zong hi CBCUSA Southern Area cu Khrihfabu hi pakul leng kan si tikah khan a chuak khomi kha a ra kho set lomi zong kha kan um pah hna. Tahchunhnak kan nih Khrihfabu hna hi Agape Baptist Church kan si pathum lawng kan ra kho cu mu. Kan i sawm len nain kan ti kho lo i pathum lawng kan ra si nain a cheu pawl kha pahra hlei nga pakul ti bantuk khin a rami te zong kan um tikah Khrihfabu tam hrat kan ti cu a chuak khomi hi ca le 50 leng cu khual hi maw kan si lai tiah an ti. Cun anmah mitlen zong kha an i pumh zong an fel. Cun khi an lam zong kha a naih tikah khan kan dihlak aa pummi hi tuchun concert kan tuah hna khan biakinn khat ṭhup in kan chuak ko. An biakinn kha a ngan ngai cu ei. Anmah nih khan za sarih zariat hrawng kan tlum lai tiah an timi kha si ko. Cu kan khat ṭhup ko si ko. Kan tam ngai ti tiah ka ruah i a nuamh zong nuam tuk in ka thei. Makha an Khrihfabu min zong cu van chim law law la. Si Midland Chin Baptist Church ti si ko an pastor pa hi Reverend Abraham Ram Lian Khar kha si. Ṭha ṭha. Hi sorry. Vai ah hin atu nangmah nih hika zawn Southern Southern area chungah hin nangmah nih na tlaihmi rian kha tawifiannak te kan chim lai. Oh, kei hi tlaihmi ti ngaingai khi ka ngei lo. Kan area secretary Reverend Dr. Van Ni si. Kan kan chairman hi Reverend Dr. Ceu Lian Thang si. A dang an hawile pathum kan um hna. Kei hi khi official khan cun rian rian ka ngei lo. Asinain civui lai ah khan nangmah nih hla lei kha ṭuanvo kan lak piak la civui mipi tu cu worship team kha si lengmang i nangmah nih ṭuanvo kan lak piak law tiah an ka ti e tiah Pathian nih fialmi khan ka ruah i mah kha keimah zong nih khan satu tumtu pawl kha ko hei hei tlak tlak hna ti khi si ko cu kei cu ti ngai ngai pi khin a tampi cu ka tuah lo kha pawl kha tlak tlak ve mi hna cu si. Tha e tukum civui ah hin special in maw khual nan sawmmi hna hi ti bantuk hlasak thiam maw silo thawngṭha chim thiam maw hi ti bantuk hi tah an um maw cun an um cun hote dah an si? Si thawngṭha chim hi a biapi bik khi kan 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 ngeihmi service cu Sunday service khi si ko maw zanlei pakhat in thaizing kan i pum le mah ca khan CBCUSA kan GS a ṭhing Rev. Dr. Si Duh Kam kha kan sawm. A nupi he khan an ra tu hi dam tein an phan cang. Cun kan mission CBCUSA mission director te pawl kha zan kha an chim i kha pawl kha kan sawm hna. Cun hlasak thiam ah hin cun concert kha kan tuah lai ti si tikah khan Australia lei ah kan tlawn lio simi Hniang Hniang Dawt Hlei Hniang kha mah kha kha kan sawm i a vapa khan an phan i tuzan lei kan van tuahmi kha live i zohmi zong kan ṭheo lai ti mah kha si cun Kawlram lei in herh lian nih a kan umpi lio te si caah cu bantuk kan miphun nih kan hman cuahmah mi hna kha a kan sawmmi kha amah pahnih si cu pathumnak ahcun Amarillo lo in aa sui sui cer cin ti si rua ka ti. Amarillo i Zio Idol ah aa zuam i Indianapolis zong ah a vaa zuammi kha preitat nih zapi nih an uar takmi kha mah zong kan sawm i a dang kan nau le pawl tuk kan worship team chung zong khan an si tam deuh kha cu mu vei Pathian nih aw le zai a pek ve hna si ti khan kha pawl khan si ko hna cu. Okay, ṭha tuk. E, nan civui chungah hin ni ningani in ningani zan in thawk va si e. Zarhte ni zarhpini ah dih ding kha si te. E, ni thum chungah khan zei bantuk lenglei ah activities nan ngeihmi pawl te kha bantuk te pawl zong kha rak kan chim la kho hnga ma? A tlangpi in cun ningazan kha pumhnak service cu kan ngei i khual lei rami zong kha an phan lomi te zong kan um pah. Asinain zan ah khan an phan dih. Cun nihin kha Saturday si kaw zinglei pariat in zanlei pakhat tiang 12 le cheu tiang kha lentecelhnak kan ngei. Nu volleyball, pa volleyball ti pawl kha Khrihfabu pakhat ti a dir khomi cu an dir hna, a dir kho lo pawl kha kan i ṭawm hna ti bantuk khan si. Cun ni puai ah volleyball puai kha a nuam bik cu pastor pawl kan i zuammi kha si rua te ka ruah te. Keimah zong tik ka zaihnak ka bak ka liang zong fak dih. Thiam bik pawl na cang ko cu. Ka thiam lo, ka thiam lo. Ka ka si ko mah kha a nuam tuk in ka thei. Cun kan kan fale kan nau le te hlei tin mino te ka hmuh hna khin ka ruahnak leng in mino an tam. Mei khi si ko hmai kum ca ko ka ruah chungmi cu atu kum hmanh ah CBCUSA Youth Conference ah ka dang vum ve cu mu kha bu hi ni zat an rak rat khawhmi cu hmai kum ah cu kan tam deuh te ṭheo le ti khi khi ruahchannak nganpi ka ngei. Hi bantuk civui ngai ti cun upa ca lawng ti khi si lo kan hei ti kan mino pawl nih khi bantuk kanmah miphun ah phun khat simi he Pathian biak ṭi, Pathian thangṭhat ṭi ti pawl kha kan i timhmi cu si cu i kha pawl tampi ka hmuh hna tikah khin keimah zong khi ruahchannak nganpi khi a thar in ka ngei ṭhan ti khi si ko. Khan chun cu kan tuah cun pathum in panga tiang gospel concert cu si. Tuzaan kha 7:30 in pakua le cheu pahra tiang kha pumh cu si lai. Thaizing kha zinglei pakua in 12 tiang kha Bible study si lai ko. Mah kha biapi ngaingai kan ruahmi si fawn. Pathian bia kan cawn ding kha biapi tuk ah kan ruahmi si caah thaizing si lai. Zanlei pakhat in pathum le cheu tiang hrawng kha pumh si lai. Mah cun inn lei cio kan tlung te lai. Mah kha schedule tlangpi in maw. Tha. E tukum he kum dang ahcun a si bal lo ti khin kei zong nih khin ka hei hmu e. CBC USA Youth Conference lio pi ah Southern lei nih ai bantuk civui in van tuah mi he zei ruang dah aa ton timi khi chim awk hna um ma chim awk hna ṭha mi ma. Mah khi zei ruang set dah dah ti khi cu ka thei lo nakin atu hi area cun kanmah le western area zong khi an tuah ve. Area pahnih nih kan tuah kan ti lai cu te. Mino CBCUSA mino pawl zong cu an si. An schedule kha a hnih cu an rak i hnih ko rua sinah khan a zei ti hlei van ṭhial awk kha ṭhat lo ca khan tuah ve ko si tiah an ti mi kha si rua i asinain kan tuah tikah kan lungthin chung te khin mino conference mino conference timi te nih khin kanmah lungthin chung zong khin um. Anmah mino pawl kalmi zong khi kanmah area lei a si ahcun mah kha kanmah lei kan tuahmi te zong hi an lungthin cu tang lai ti ka ruat ngai ve. Kanmah area si caah maw ca khan hmailei cun i hrial khawh i pirkan khawh ah khan cun minung kha kan kan tam deuh lai, kan hlunghlai deuh hnga ti khi ka ruat ngai ve. Mah te kha good question si ka ti. Okay. E voi thum tiang ma Northern lei civui voi thum tiang ah hin na hmang peng lak he ka zumh ko. E hlawknak kan hmuhmi ne dah um ahcun hmailei ah tuah phu ko he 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 tuah phu ti lo i ngol seh te kha bantuk te kha tawi tein kan chim la. Civui kan tuah tikah hin phaisa cu a dih bak cu mu. Phaisa a dih i phaisa dih kan ti tikah kanmah area kan thawhmi khi Khrihfabu kan i thongkhat ti bantuk in kan thawh. A Khrihfabu ah a tlawm deuh si tlawm deuh zong kan thawh si ko ma kha kha phun khat. Cun Khrihfabu in kan kal tikah kan tlun kan kal man ti bantuk riahnak man a dihmi pawl kha Khrihfabu nih khin liam si kaw Khrihfabu zong hin phaisa cu a dih ngai tiah ka ruat. Asinain amah khi kan tuah tikah khuadang le khuadang hna kan i tong. Cu ngai cun Dallas kan um kan ti ko nain kan i tong bal hlei lo cu Dallas kan um zong khin te khi bantuk khi civui kan van tuah tik hmun khat te kan i tong ma khi khi a sunglawi tuk in ka thei. Cu a pahnihnak ah cun khi kan i hlawknak cu kan mino hna zong khi khi bantuk ah khin an i tel ve mi te ka hmuhmi khi kei cu a biapi ngai te ka ruat. Cun kannih pawl upa deuh pawl cu tlawmpal ah cun kan vong upa lai, kan vong tar lai, thih lam kan naih cang lai cu mu. Kha tikah hi mino pawl kha an hong si lai tikah anmah pawl nih Laitlang lei tein kan rak sunsak tukmi civui pakhat le pakhat i ton hawikomhnak ngeih Pathian biak ṭi timi te khi mah khi te khi an nunnak te a nun hnga dingmi khi mah khi a hlawk hlawk lo tiah tah awk cu um lai lo nak hin zeimawzat cu an nunnak hin um lai ti cu ka zumh ve hrimhrim. Cu lengah cun civui kan tuah hi kei cu biapi ngai ah ka ruahnak pakhat cu kanmah le Khrihfabu ah cun Pathian cu kan bia ko, cun kanmah le kan khua cio zong khin kan bia ko nain atu Southern area ummi kan miphun kan dihlak te nih tikah kanmah aw aw khat tein hmunkhat te ah Pathian kan biakmi, Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chimmi, Pathian kan thangṭhatmi pawl, Pathian sinah thla kan cammi pawl khi kanmah Khrihfabu cio lawng nih kan tuahmi nih zeitihmanh in mi khi a chuak kho lomi a si. Atu cu kan miphun ning pi khan kan aw kha aw khat in kan chuah cang cu i mah kha nih khan kei cu Pathian zong kha a lunglawmhter lai ti khi ka ruat. Khatlei kam ah ka lung ka lung ṭha ve lomi cu a kalmi kan tlawm tukmi khi hmailei ahcun Maki khi cu upa zong nih khua kan ruah deuh hau tiah ka ruat i tha zong kan chuah deuh hau tiah ka ruat khi khi maw. Cun kanmah Khrihfabu cio lawng si loin hmunkhat te Pathian hmunkhat te biakṭi te timi khi aw pakhat in Bawipa tiah thla kan cammi te khi ka cu biapi tuk ah ka ruat ma khi. Mah khi ti kan tuah khawh si ahcun Pathian zong nih hin hmailei kan kar hlannak zong ah khin lam a kan hruai hrim kan miphun ning pin maw kanmah lawng kan peu si cu a rauh hlan ah kan tlau lai ti cu kan ruah bak awk si ko asinain hmunkhat te ah kan kan hla kan sak ṭi thla kan cam ṭi Pathian bia kan hrawm ṭi ahcun Pathian nih kan miphun thlua kan chuah hrim ko lai ti cu ka zumhnak a si. E a donghnak le kan kal usih law atu nai kha concert dih bak khan pa pawl deuh kan ti la cu meeting ton biaruahnak khan nan nei hna i mah khan mah nan me te chungah hin hmaikum ma kum chin ah ma civui he i tuah ṭhan sela i siseh ti ma si ma kum thum hnu ah si te seh hei ti ma si ma siloah cun cuka ah siseh hei ti hna kha nan ceihcum la dah ka te nan meeting i share awk a ṭhami van chim mipi sin theih awk ṭhami kha van chim ṭhan. Kan meeting hi cu zapi meeting kha si ko a dum paoh khi kai khawh si ko pa deuh ti lawng zong khi si lo a huammi paoh kha kai si ko ko ho paoh ca khan open si mah ca khan chim khawh dih si ko. Civui tuahnak kong kha kan hruaitu pawl nih an kan hal tikah khan a pon kan duh dih cio. I kan duh dih cio nak a ruang cu kan i hlawknak kha a um ti kha kan hmuh cio. Mah kha ca khan tuah ṭhan si ko seh ti kha si. I hmaikum kha tuah ṭhan si seh ti kha kan dihlak tein kan kan thlir dih i hmaikum tuah ṭhan ding kan ti. A tuahnak hmun belte kha ho ngai nih ham kha um lo. Mah kha ca khan Dallas lei ma si te lai silole Midland lei ma si te lai le Amarillo lei ti bantuk kha mah kha thlakhat chung rak ruat cio le nan upa te bia rak ruah law mah khan kanmah nih kan i ham ko lai tiah timi nan um si ahcun kha kan tuah si te si ti kha si. Cu ka thlakhat chung kan ngei mah kha thlakhat chung ah kan cun 2020 Southern Area CV tuahnak kha fiang te lai. Cun kum khat ah voi khat sala tinak si te. Kum khat ah voi khat tuah kan duh i 2021 bel cu CBCUSA civui kha Dallas ah a si lai caah khan khi kum tu khi kan i tin lai. Sinan CBCUSA civui um lo paoh cun kan lungthin zong ah khin mi i ton Pathian biak, Pathian thangṭhat ṭi, Bible ca hna cawn ṭi ti khi a biapi ngai te kan ruah i kan mino hna zong in i ton kha biapi tiah kan ruah caah khan kan thabat zong a phu ko ti khi kan ruat te mah caah khan tuah lengmang ding cu kan kan lungthin cio cu si a kai bik kha. Kan lawm. Donghnak bik ah atu mah Southern hruainak ah hin kan kal ning kan kal ning kha cu na hei hmuh dih ko e. Hmailei ah te vision na ngeihmi mah cun mi te deuh in i hruai hna usih law mi tam deuh Khrihfabu zong an ra cio la hei ti kha bantuk te pawl kha tlawmpal te donghnak van chim law. Si. Atu kan hruaitu pawl he ka zoh hna tikah khi an i zuam ngaingai ti khi ka hmuh i an i pumpe ngaingai. Kan kan lungthin chungah khin Lai lei bantuk khin civui khi seh ti khi hopoh nih kan duh i kan rak ton bal cio caah mu a sunglawi tuk cu Laitlang lei i civui kan rak tuahmi cu. Asinain hika lei cun kan rianṭuanmi zong khi kan zoh tikah off khawh lo ti bantuk mah khin i kan ṭem tuk ahcun motor kan kal hau ti si phaisa zong kha zeimawzat kha va dih ve ti bantuk si cah khin Lai lei bantuk khin cun kan i harh ngai. Cun Lai lei lila zongah khin hlan tawn bantuk khan civui hi a sunglawi ti lo tiah an kan chimh pah ṭheo tawn. Mi khi si tikah khin kan hruaitu pawl nih an tuahmi leng in zei hi dah keimah zong khi ka va si chunter ah khin maw zei khi dah kan va tuah hlei hnga ti khi cu a ruah awk cu ka hngal lo sinain zeitindah kan kan vai khi kan tam deuh khawh lai ti tu cu khua cu kan ruah a hau thla zong cu kan cam hau ti khi cu ka ruat bak. Ti cun civui kan tuah ti minung tlawm tuk hna lawng kan si tikah khin khi zei zeitin zeitluk in dah kan miphun ning pin maw atu cu Khrihfabu local church lo kan miphun ning pi in hmunkhat te ah Pathian biak ṭi ti khi biapi ah kan ruah timi khi a langhter ngai cu atu i kan tuahmi hi cu kan va tuah ko nakin mahinak tam deuh nih hin hmunkhat ah hi tluk i thlua kan chuahmi Pathian hi cu hmunkhat ah kan thangṭhat ṭi awk si ti cu ka zumhmi si. Makha ca khan zapi nih civui tuah hi zeidah a si, a muru te zeidah a si timi khi kan i fian khawhnak ding ah khin zapi sinah convince va tuah i maw zapi sinah tam deuh in thawngthanh i zapi kha lungfianter kha kei cu biapi bik pakhat ah ka ruat. A ruang cu kan miphun ning tein hmunkhat te fawh Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim ṭi hi a biapi thi i hmunkhat te fala kan sak ṭi thla kan cam ṭi biapi thi ti khi kan zapi nih kan i theih deuh sia khan cun a duhsah duhsah te khan cun hi civui tuahnak kong ah cun kan ṭhangcho ko lai ti zong ruahchannak nganpi ka ngei ko. Siseh kan i lawm tuk. Se ka zong ka lawm tuk ve. Ralkap uknak chung i a lu bik zong an si. Kannih tlangcung i ethnic groups kha tampi kan um i cu tikah cun tlangcungmi paoh hi Khrihfa kan si. Kachin, Sian, Sian hi an tlawm pah nain. Okay, ka pa. Ka pa tiah an au ka ning law. Ṭha ko kai lo. Kan naih deuh ka pa tiah kha. Okay. E tutan ah a voi thumnak Southern Area civui chungah hin nangmah kha special case bantukin an sawmmi na si. E na van i tel tikah hin an cawlcangh ning caan program vialte kha nangmah pumpak in zeitin dah na hmuh ning si rak kan chim kho lo. Si, kai lawm. Atu bantukin si nan program ah nan ka tel i tel si biachim caan nan ka pek ca ti kai lawm tuk. Tutan ah Southern Area CBC USA Southern Area civui ah si kei zong an ka sawm ve caah hin kai lawm taktak. Le tutan i program ngeihmi hi a van ṭha ngai tiah ka ruah. Khi mino hna i tel kho dingin support te hna i tel. Hihi mino caah i nuamhnak a si. Hlaremh le hlasak tampi ai tel i cucun Bible cawnpiaknak, cucun phungchim ti vialte kha ai komh dih caah hin khi zapi kan i hrawm khawhmi program taktak a si. Kai lawm taktak ṭha ka ti. Okay. E a dang zongah ka tampi kan van kal la le te. Vei he atu Southern Area hruaitu hna he cunglei CBC USA ṭangnge va si ko caah khan cunglei i CBC USA upa nih ma hruaitu upa nih ma Southern Area hruaitu dingah tiah an thimmi hna an si siloah anmah ṭangnge khan Southern Area chung hruaitu pawl kha anmah tein dah hruaitu si dingah an i thimmi an si timi kha fian awk ṭhat ahcun mipi sinah kan fiang kho lo. CBC USA nih khan tu bantuk Southern Area, Eastern Area, Mid America Chin Christian Fellowship le Western Area, Central Area ti bantuk khan area kha panga nei. Lei ah hin mah le area cio nih mah le hruaitu ding hruaitu upa kha thim an si. Le cu ahcun khi CBC USA nih a cunglei in office in uknak hruainak admin lei in thimmi an si lo. Mah te cio van i thim i cuticun CBC USA ah biaceih khuakhannak ah area secretary paoh kha khi CBC USA BD a tel in cuticun i komhnak kha neih a si. Okay, a ṭha tuk kan lawm. Vai hi teh nangmah na hmuh ning ah kaa dang le kaa dang i civui pawl min America zong siseh, cun Eastern lei zong siseh, atu Southern lei zong siseh, civui kip ah na vai tel tikah hin khika lei i an cawlcangh ning le kan cawlcangh ning ai dennak tete zong tampi na va hmuh na. Mah kha ai dennak zong siseh, hi te deuh in nannih Southern zong hi a cawl ve law ṭha hei ti bantuk hna na hmuh ning kha va kan chim law. Vei ahcun atu bantuk area CBC USA nih a ṭhen hlan ah hin khi area cawlcanghnak he Western area pawl he an rak nei cang. Cucun Mid America Chin Christian Fellowship zong cu hi bantuk cawlcanghnak an nei. Cucun Eastern area chung ai telmi New York State chung i Laimi Khrihfabu hna zong kha cu bantuk cu an rak nei cang. Le kha bantuk an neihnak, an cawlcanghnak kha vei ah si mino hna support lei zong i tel khawhnak in takhan thil rak tuahmi kha caan sau an neih cangmi kha program van si. CBC USA nih area in a van tuah ṭhan tikah Southern area, Eastern area ti bantuk, Central area ti kha van chap tikah khan atu cawlcangh ning cu van a dang cio, anmah le sahrem ning cio in tuah a si i hiti a hlan deuh te zong khan Western area cun ka rak kal pah. Cucun Mid America tu cu si kan rak leng ve hna i cucun ka kal bal fawn ko. Cucun New York State i khati fellowship zong nih khan rak ka sawm bal caah khan ka rak kal bal. Le tutan ah hin hiti Southern area ah hin ka van i tel khawh he van si a voikhatnak ka ti ko lai. Le cawlcangh ning hi cu tu tan bantuk in a hlan deuh i a cawlcangmi pawl kha cu an rak cawlcang ngai cang. Le atu ah hin khi van thok ning ah mino nuamhnak le support te hna zong a van ummi hi si hawi dang cawlcangh ning cio kha van si. Le vei ahcun hi ti CBC USA area ti hmanh si loin Iowa te hna khan mah Iowa i ummi pawl fellowship kan nei le hawikomhnak kan nei ngai hna. Cun Michigan State te hna zong ah khin Khrihfabu pali hawikomhnak kan nei ṭhiamṭhiam le cucaah cun i hawikomhnak fellowship hi cu hmun tampi an tuah i nuam ngai tein a bik in mino hna cawlcanghnak kha hla le sport lei hin cawlcanghnak um ngaingai. Le cucu vei ah hika Southern area zong hi hmailei ah si kan upa te nih a ṭha bik an ruah te lai i cucun kan miphun caah hin kan herh bikmi hna cu mino nan si caah mino pawl tam deuh nan i tel khawhmi program cu tam deuh cu tuah a hau ti si. Keimah nih cun ka hmuh ning ka ruah ning cu a si. Kan lawm. Mino na van telh caah khan te atu tan atu caan te bak ah tutan zarh chung ah hi ti ko sih law mah hin CBC USA Youth te Youth Conference kha mino kha an nei. Mah khan atu Mid American zong khan nei rua dah ka ti atu lio hi. Western se se Western zong khan nei rua. Cu kan mah Southern zong kan van nei ve. Mah tikah a cheu mino kha CBC US mino an kal. Cu anmah le area region cio an kal. Mah khi pawl khi caan khi maw CBC USA hin zeitindah ai kelh lonak ding timi hna khi upa lei nih nan rak tuaktanmi hna um men ko la zeiruang kha a caan hei khat timi kha. Se makha kha anmah le area cio in biakhiahnak si ṭheo lai ka zumh. I mino nih cun tuan deuh te khan an van i khiahmi CBC USA mino nih mu. Le cucaah cun rak i thei hna selaw cu a dang cio deuh khin rak tuah khi a van ṭha ngai hnga. Cucun voi ah khati Labor Day holiday kha van i zohchih in van tuah cio si tikah hin a ni van i khat. A bik in mino program he van i khah tikah mino sin i a kalmi kha voi ah hika hin kan sin ai tel kho lomi khan van um ngai. Le hi cu hmailei ahcun si kan upa te nih a ni khi vai ah van i theih in khi a dang deuh van tuah kha van ṭha ngai te hnga. Cucun CBC USA i mino program hi cu thazaang pek bak ding si. Zeicahtiah cun kan miphun a hlumtu mino cawlcanghnak a si. A dang area cio hi a biapi ko na khan khi local chat hna zong nih khati bantuk CBC USA area mino CBC USA mino cawlcanghnak kha thazaang pek thiam ahcun kan miphun cawlcanghnak ah cang lai i miphun i hlumnak lungrualnak kha tampi chuak hnga. Le cucaah cun hmailei ahcun a dangdang deuh in ni caan dang deuh in hong kan tuahpi hna selaw ṭha ngai hnga. Okay, a ṭha. A donghnak lei ah mah bantuk civui he atu nai kan van chim bang cun hmun kip ah kumchiar tuah ma si ma asiloah kum hnih ah voikhat i tuah seh tiin dah ceihkhaimi si upa nih. Hi cu mah le area cio biakhiah ning ruah ning seh. CBC USA tu nih cun civuipi um chung ah hin area cawlcanghnak kha um hlah selaw timi kha si ruahmi si. Le cucaah cun CBC USA nih kum thum ah voikhat tuahmi khawmpi civuipi kha khi hlunghlai ngai tuah khawh ding ah khan area cawlcanghnak tu kha um lo ding ti si. Cucu area kip nih an zulhmi si ko. Okay. Hmailei teh atu mah le area cio i civui tuahmi he a kal kal peng awk si ko, tuah a phu ko, budget zong tampi an dih ko la, cun hlawknak kan hmu ko ti dah na hmuh ning si rak kan chim kho lo. Hi civui tuah hi cu a herh taktak. A bik in ramdang a ummi kan caah hin kan i ton khawh ti lo ahcun kanmah le kan umnak cio kan tlau lai. Khua khat i ummi hmanh zong khi Khrihfabu pakhat ah zarhpini ah khi kan i ton khawh lengmang lo ahcun kanmah tein kan tappi lungthu bak ah a tlau kho ding kan si. A bik in kan fale kan tlauter tuan hna lai. Le cucaah cun nu le pa zong nih hihi cu biapi tuk ah ruah i civui zawh zong hi fale zawn ruah bak zong ah hi Laimi kan i ton ahcun ramdang ah kan i hlum deuh lai, kan him lai, hmailei ah kan sining tein khi miphun pakhat ah kan nung peng kho lai ti ruahnak nei bu te khin tinhmi nei in hi program civui area cu khi hmunkip ah khi tuah kha a herh taktak mi si ti kha kei zong nih ka ruahmi si. Siseh, kan lawm tuk ka pa. Siseh, ka lawm.